no sanani musungo aja nuka je Presiden Noresh Chandra Deborma General Secretary Pradip Kumar Deborma ang saimaya borok ni je organization tiprasani bagi besek hamkrai khlai tong je tiprasani bagi besek kaham wansugui tong borok samung khlai tong ang abono saimaya but je borok ni je initiative borok ni je wansungmung borok ni je samung khaima je nuguinai ang nije je ani ang wansugo ani opinion ang wansugo borok je borok ni organization haigaba je borok ni motha borok tiprasani hamkrani baginai samung khayana ni ang wansugo karon tamni himale sungsaimano je tipra hasteo je kabangma je student tongmani pray 99.9% je student dok no jara je kokbrok poi tong tonai kokbro je gedaloi jara je sui tongnai ro bor jottono kokbrok je basano roman script bai suiani te porani jottono sanlai tonglai pya nuk khona je kabangma je जों थांनाय बोसोराव bo je student rok sini organization rok je movement khlaifru rogo bokrok phatika bujaka tokjaka tear gas rijaka rok ungkha omosukai je saya naya kare sini borok busuk mane tiprasani hamkrai no nayo hungke ang mana khaya organization khulogoi toni kabangma khladi hamkrai ni bagai norok NGO khawo motha kawo norok develop ni bagai norok jodi no motha kawo hungke je hamkrai no naharoi hamkrai no wansugui no norok ni wansukung ni lama kahamo thangdi norok uram je tiprasani egancho phaimani hai naide ang tang bagi norok no kok ma samale nung sung saimano sini kok sini tini tabu rom di roman script bai tabu sung porani malia jara koi kok CBSE pori tongnai rok taklai be norok nukhana baksa exam kaboi phonta bara baksa phaile kya কয়েকজন স্টুডেন্ট ওয়ানা কই কাবাই ফটো সার কাসিং রি এক্সাম দমারি ফিনো হনে আমরং খলাই বেলাইকে খায়ো কারণ তামনে বগে পর কোয়েকশন যে পর পরিমা মুলিয়া বাইকে এক্সাম নাই বা তো নাদি ওমা হাইঙ্গি তো হনকে বরক বাংলা বাই বরক যেভাবে বরক দেবনাগরী সানাই দङ ওমা হাই যদি ন ও ককবরক বাসানো রিজা খাইঙ্কি সিনি যারা যে স্টুডেন্ট দङ তনাই র বরক ও যে সিনি ককবরক je boy no borok pornani borok badu da no norok sekang abono wansungna nong norna ang saya hiya nong je organization no pia nong ni wansumung saya nong organization busu dofani bagai samung khakya tiprasane busu kaham khlakya ang abo saime ya but norok ni tabuk je o je tong jarao hongke norok ni totally norok ni je wansumung norok ni initiative namani abo pura hamya pura hamia sijak suka norok hujak gai thangoi joto no tibor kaham joto sini tipra hasteni tipra saluk rok no ang tini social media of ma family je karon kha je tini fungni omai no dostani jorogong khana je kaisa ano sini student dok no ani whatsapp ro hoka ang apono omahino 10টা 20 digi nukha je aro nukha je kokborok sahitya porishod nei kaisa organization borok ni president tai general secretary je chief minister Government of Tripura je borok bini thanibo je kokborok subject hai ka kokborok basa obono tuinai je bangla script te devanagari script o je kani script abo bai sijagna ni untun te abono tuinai no et sidulo include kaitun hene borok
Oma haike koi mung belai rika